Sakantinan pringnam. Sakantinan pringnam. Da·al pringba chingade pring walni dutnai sokbajok. Anga an·tangba sokbapajok. Maini a·sel sokbaana. Mija angni badita anti sana skang upload ka·atgimin gita uan mikron check up ka·na, mikron operation ka·na nanggiparangko da·oba rimbataia. Uan mija sakgnikode operation ka·angaha, da·ode uamang nikbatenga ine aganenga. Maina da·o je saksako chinga ra·bataiahachim, uaba niksrangjaha. Namen nikja, sakgipinsa dilkrepna nangaiaha. Mai ong·gen ua da·oba haida antisani ja·mano result ong·taigen. Mija operation ka·anggiparangde sakgnia niktoka. Anga ka·dongenga, da·o ia changba namgen, nikgen ine anga chanchienga. Maina doktorrang je sana bananirangko dakengachim, uarangba nikbatchina, nambatchinasa sanengani gimin uangba an·tangni changa sapa gita kamko ka·enga. Uni gimin mija angni aganatgimin gita na·simangba saoba mikron saanirang, mikron nikjaanirang donggenchim ong·ode, an·ching chel·ao chel·achi re·angna gita nangjawa. Uan mala·dipet ia dutnaio sana bananiko dakgiparang doktorrang gnang. Jerangkon da·alo na·simangna anga aganatengachim. Na·simangba sana bananirangko dakna gita sikgenchim ong·ode uan dutnaiona re·babo. Uan namen sepangbea. Da·oba chinga re·baaha, somai chinga da·o 6 atamang bataengaha. Chinga agre pringduga re·baa man·jok da·alde. Angni iarangko dakani miksongani jean an·tangni songsul noksulni manderang, noktang songtangni manderang, dutnaiko mangmangba nikkugijagipa manderangba dongpaa, angni atchu ambirang, ma·gipa pagiparang, aro una agreba re·bana dobana, rama do·garangna, on·tisa man·dik man·si dake an·tangari re·na dona uigijagipa manderangba gnang. Anga uan dakgipa manderangkode sani bani on·na gita tangka paisarang dongjagenchim ong·omangba uan re·dil dodile an·tangan adam biapko mesokdile dakenga. Uni gimin anggita dake songatam skao janggi tanggipa manderangde bian bibi indike on·tisa kilometer 5 meter 6-na agreba ba una kilometer 30 40-na agreba songrigipa manderangba dongpaja. Dutnaide ian bian bibi da·sio agangimin gita anggita dake songatam nokatamo janggi tangparimgipa skarangde nikkugijagipa manderangba gnang. Uni gimin saoba na·simangni gisepo nikkugijagipa ia biapko donggenchim ong·ode na·simangba angko contact ka·na man·gen. Uan na·simang angni comments-o maibarangko sing·atna man·gen, anga phone number-rangko on·atna gita man·gen. Uni gimin an·chingni janggi tangani saksa sakgipinna dakchakgrikani, saksa sakgipinko didigrikani, saksa sakgipinna namgniko dake on·aniara uan an·chingni dingtangmancha toromni gita janggi tanganioba uan dakchakaniara an·ching mandena dakjaenga, indiba ia gimikan Isolnasa dakenga ine an·ching gisik ra·na. Saoba ia dutnaiko mangmangba anggita dake songo noko janggi tanggiparang nikkugijagipa ong·ode comments-o u·iatpabo, anga na·simangkoba mesokdilatna man·gen, re·dilatna gita man·gen. Iakai anga ia maibani hospital-ni bimungkoba na·simangna anga photo mesokchapatenga. Hai sakantikon mitelbejok, angni ia kamko ka·anio Isolni bang·bea patianikoba man·angchina, kasapae angnaba bi·chakbo, jedakode dingtang dingtang sae dongenggipa manderangko dingtang dingtang hospital-rangona re·dile, dingtang dingtang sana bananirangko dakenggipa manderangnaba bang·a patianiko man·gen. Bian bibi angade tangka paisa dongja, kangal dike. Indimangba uan je sana bananirangko dakna gita tangka paisa chu·onga gita donggiparangba biap a·dam uan dakgipa sepanggipa hospital-rang mangmangkoba nikkugijagipa manderangba gnang. Una anga an·tangni manderangko man·a dipete biap a·damrangko mesokdilaniko dakenbana sani bani on·aniko ja·ku de·aniko dakdilpaenga. Sakantikon.